tere , minu nimi on Kristiina Heinmets ja te kuulete ajakirja Eesti Naine podcasti , iga naine on lugu . täna stuudios mul naine , kellega mind viis aastaid kokku TV3 , kui ma alustasin taas kord kahe väikese poisi kõrvalt taas kord , asudes tööturule TV3 seitsmestes uudistes reporterina . tema on üks nendest naistest , kes tuli mulle selles koridoris , koridoris vastu ja sa kohe tunned ära mulle inimese energiaväli , kuidas teile ühed arusaamad elust , üks energia , üks kiirus ning ühed väärtused on need , mis teid nagu seovad väga mitmeteks nendes väikestes ruumides , kus siis tass kohvi , tass teed või siis seda sidrunit ja ingverit talvisel perioodil , kuidas öelda , tassi siis pannes , neid esimesi vestlusi me veetsime . meil oli ikka väga mitmeid ideed , telesaated , mõtted , mida me võiksime koos teha , kuid kahjuks ei ole tänaseks nendeks ükski reaalsuseks saanud . aga see , et me oleme täna ühes stuudios , tema siis minu külalisena ja mina siis täna saatejuhina , on midagi , mis on erakordset ja ägedat . see naine oli tollel ajal selline veel väga tagasihoidliku positsiooniga ta ja asju ja suuri unistusi täis , siis täna võib öelda , ta kuulub Eesti ühte suurimate tippjuhtide hulka , ta juhib TV3-e seda suurt kor- , korporatsiooni , millest meie võib-olla tunneme ja teame ainult mõnda raadiojaama ja mõnda ainult telekanalit , ehk siis TV3-e . aga seal on nii palju detaile ja asju ja see ongi see , mida mina tahaksin täna siin stuudios , kuidas öelda siis , avastada ja leida , mis kuuluvad selle väikse siniste silmade , blondide , hapra naisterahva valdkonda , millega ta peab iga päev siis tuuleveskina kuidas öelda siis maid jagama naisena selles mõhises maailmas . tere tulemast , Ühe poja ema , tere tulemast , TV3 juht Signe Suur . tere , Kristiina . hästi armas , et sa leidsid aega siia tulla , ma tean , et TV3-le on neid tuhandeid erinevaid asju , detaile ja uued telesaated , täna oli ka uus pressikonverents , tuleb uus telesaade , maskis laulja sügisel ja no kevadel , kevade hakul on alati , kevadel jah <laughs> , ja uudiseid on nii palju jagada , aga , aga tõsi , et äh, kõige olulisemaks küsimuseks kevadel telemaastikul saab , et kes on maski taga . seda me alati tahame ju kõik kohe teada , aga isegi mina ei tea ja ei tea kuni lõpuni , siis kui see mask peast ära võetakse , et see seltskond äh, selle projekti puhul äh, noh , seda , seda saladust hoitakse väga väheste inimeste käes , nii et ma arvan äh, , julgen öelda , et need on tõesti mõned inimesed , kes sinna ringi kuuluvad et meie , meie majast ilmselt üks kuni kaks , mitte rohkem , et et selles mõttes on , ma arvan , et , et , et see põnev , põnev uus , mis on maailmas muuseas ka väga-väga populaarne formaat ja seda on ju tehtud nüüd juba mitmeid hooaegu järjest , nii et , et tore on , et see on tagasi TV3-e ekraanil . kui te hakkasite tegema , ta ei olnud ju nii populaarne , tänaseks on ta see , kuidas öelda , vaadatavus ja suurenenud juba väga mitmete riikide võrra ja kui , kui palju on sinu enda kätt selles mängus , et see sa saade just meie Eesti telekanalitele ekraanile ju tegelikult siis jõudis , sest sina oled ju see, see , see on tõepoolest minu aja , kui nii võib öelda eks et, <laughs> ja, va , eks , minu aja projekt , et aga vaata kui ajastus selles ja. mõttes , et kui me mõtleme selle kahekümne , kaks tuhat kakskümmend aasta peale , siis me kõik ju käisime , pidime hakkama käima maskidega ringi ja mis siis oleks muud kõige paremat , kui , kui telesse tuua ka saade , kus peab maski pähe paneva . et tõsi , et eks see tootmine kaks tuhat kakskümmend oli keeruline , sellepärast et , et publikuga alati neid suursaateid ei saanud teha küll meil õnnestus siiski kõiki meetmeid kasutusele võttes publikut ka saali lasta , aga , aga järjest , mida aeg edasi , siis teine pool oli tõesti veidi keerulisem juba ja vahepeal tuli nii teha , et , et ei olegi saalis publikut või on üksikud inimesed . aga alati uute formaatide puhul on see küsimus ja siis sa võtad need eksperdid kõik kokku keda meil on ju programmi osakonnas mitu väga tugevat ja siis sa mõtled , et kas see on see , mis võiks lennata meie turul või mitte . natukene muidugi alati saab mõelda , et mis on mujal riikides ka töötanud , et siis võiks justkui eeldus olla . aga , aga see on alati selline sisetunde asi , et ma ei taha öelda , et ma lõpusõna ütlen , sellepärast et ma ikkagi lasen professionaalidel otsustada , et mis on see , mis , mis võiks lennata . ja , ja siis äh, alati võtan sellise pigem võib-olla äh, kaasrääkimis- ja , ja , ja sellise nõust , nõustaja ja tiimimängija rolli nendes küsimustes , et , et see sisetunne saab ikka ilmselt sellel , selle programmi ja loov inimesel , kellel see kogemus on kõige-kõige tugevam olla . aga ma hakkan otsast peale siis sinu seda lugu lahti erutama , et sa oled ju tugev tüdruk ja tulnud Tallinnasse ülikooli ja sellisest armsast linnast nagu Jõgeva , kus on ju palju mitmeid tuntuid äh, muusikuid Absolute. ja kirjutaja ja , ja, ja , ja näitlejaid , eks , et ähm, aga tõepoolest , et nii kui äh, , nii kui see viimane klass läbi sai , isegi võib-olla natukene varem , et eksamite ajal ma tegelikult olin juba Tallinnas . et ma käisin siis eksameid tegemas seal , nii et , et , et, et , et hästi kiiresti ja , ja võib-olla ka osalt sellepärast , et see teadmine oli väga vara , sest enamus äh, Jõgeva kui küm, gümnasiste , kui nad lõpetavad ikkagi liiguvad sinna Tartu poole . jah , et see on kuidagi lähemal , et see on meile hästi selline... . Nagu täpselt , aga minul oli kindel teadmine , et ma , mina tahan Tallinnasse tulla , sest mina väga armastan merd ja , ja , ja mereinimene ja ma teadsin kohe väga-väga noorelt , et ma tahan merele ka lähedal elada . nii et see kogu see Pirita kant oli minul selline unistuse koht , kui , kuhu ma mõtlesin , et ma kindlasti tahan kunagi elama asuda . et , et meri on see , mis hästi-hästi laeb ja , ja ja mulle mulle tõesti väga-väga see Tallinna juures meeldib , aga loomulikult on ka ülikoolid ju ju tugevad ja kui neid valikuid ma tegema hakkasin , siis noh , see on võib-olla selline fun fact , et et kuskil seal ma arvan , et peaaegu viimase klassi alguseni ma teadsin , et minusse õpetaja . Mis, ema... mis õpetaja ? tead , ma isegi mõtlesin , et algklast õpetaja , et, et , et see oli mulle ilmselt see on emastunud , tema on ju kogu elu haridusvaldkonnas mm -hmm. töötanud ja ise ise ka ja , ja see oli ka Tallinna Ülikoolis õppejõuna tegev , et, et , et see oli selline nagu päris varajases nooruses selline noh , kinnisütee on võib-olla palju öelda , aga ka mõte ja siis kuidagi , kui sa saad , kui sa hakkad , hakkab see kooli lõpetamine lähemale tulema ja siis sa hakkad rohkem võib-olla vaatama ja uurima , palju oli neid , kes kohe minu ajal ju, ju tahtsid kas Austraaliasse või kuskile mujale riiki minna rändama ja võtta sellise vaheaasta , siis mina teadsin kindlasti , plaan oli paigas , et , et noh , selline kõigepealt bakalaureus , siis magistrikraat ja siis kindlasti mõni selline palju väljakutseid pakkuv töö aga , aga noh , ma ütlen , et see , see muutus kogu selle kaheteistkümnenda klassi jooksul käis kuidagi jah , sellest , et kõi, siis oli hästi populaarne majandus- ja haldusjuhtimine . lisaks sellele Eestist ära liikumisele , et või vaheaasta võtmisele ja noh , mis seal siis mõeldud ja tehtud , et Tehnikaülikool , haldusjuhtimine , see oli populaarne . mõtlesin , et ega ei saa vähem populaarne olla , et siis ei olnud nagu , et ei olnud populaarne öelda , et ma tahan saada algklassi õpetajaks . et ja , ja siis ma mõtlesin , et noh , proovin siis , ma , ma veel esialgselt isegi läksin majandust õppima , kuigi Aha. matemaatika ei olnud kunagi minu lemmik õppeaine , pean tunnistama , et pigem matemaatika tunnis kogu aeg öeldi , et tuleb ikkagi rohkem pühenduda ja tuleb asja ikkagi tõsisemalt võtta , et . et , et siis majanduses jah , ma , ma olin majanduses , ma arvan , et esimesed paar kuud ja siis mulle sai selgeks , et , et tuleb , et ei saa , ei saa selle järgi õppima minna , mis on populaarne ja , või mis võiks tunduda selline , et sa pead ikkagi natukene südame alt kuulama ja selle vastu , mille , mille vastu sul endal huvi on . nii et siis ma siis haldusjuhtimise õppeainetest ma vaatasin , et kuna seal sai üle tõsta yeah. , mm -hmm. et siis ma , siis ma läksin haldusjuhtimise üle , et tun- , tuleb tunnistada , et sellel ajahetkel tundus see tõesti selline hästi-hästi põnev , laiapõhjaline ja tõesti kõigest sai , et sai majandusest , sai riigikorraldusest , sai turundusest , personalist . et see tundus selline hea laiapõhjaline selline baasharidus , võib nii öelda . ja pärast seda oli juba selge , et kuna ma ju töötasin ülik kogu selle ülikooli ajaperioodi vältel , samaaegselt töötasin siis mitmel , mitmetel erinevatel positsioonidel äh, , erinevatel ajaetappidel , et siis see töökogemus tuli ka nii kiiresti juurde , et siis oli ikkagi üsna selge bakalaureuse lõpuks , et , et nüüd ma tahaks juhtimist minna õppima . aga et see juhtimine oleks natukene rohkem turunduse ja , ja võib-olla sellise inimeste või personaliga ja siis psühholoogiateaduskonnas Tallinna Ülikoolis jätkasin siis äh, magistriõpinguid , mis olid juba äh, tegelikult osalised , sealt siis TV3 ajal ka mm . -hmm. et kuna ma TV3-e läksin juba varsti varsti viisteist aastat tagasi , et enne seda ma jõudsin veel produktsioonifirmasse Filmimees , mis on üks ju vanimaid produktsioonifirmasid ja enne seda veel tegelikult mitmeid muid asju ka , nii et ma seda õpetaja kogemust ikkagi natuke ülikooli kõrvalt proovisin , et ma töötasin lasteaias kolmanda , kolme aastaste vanuse ehk siis esimeses rühmas . töötasin õpetajana aasta aega , lisa siis eriharidust kõrval tehes , et seal on selline paari kuu , kuu-kuune tsükkel , mille saad enda põhiülikoolihariduse kõrvalt teha see oli tõesti üks , üks , üks elumuutev kogemus , võib , võib vist öelda , kui sul on selline viisteist pluss väikest kolmeaastast ja sa oled ise üheksateistaastane . et , et see andis väga-väga hea kogemuse , aga lapsed mulle meeldisid . ja , ja siis ma olin isegi , pikendasin , et ma olin isegi ühe õppeaasta veel erinevat , erinevates rühmades , et , et see oli tõesti selline ülikooli aja kõrvalt ja selline väga põnev ja teistmoodi kogemus , et arvestades , et millega ma täna tegelen absoluutselt ja kindlasti ka ütleme enda ema südamerahuks , et ma ikkagi olen seda korra proovinud , aga päris ei olnud minu ala , kui ta peaks veel kunagi küsima , et miks sa siis seda, seda õpetaja eluunistust ei täitnud endale <laughs> . jah , sellele noor , nooruse aja , nooruse aja unistust . nooruse aja unistust ja. ei läinud siis püüdma ja et mõnes mõttes ka tema kuidas nad jälgides ei käinud , aga kui me räägime sellest , et sulle matemaatika ei meeldinud , siis täna ikkagi eelarvete koostamine on ju sinu üks väga suur tähtis osa , see on ju matemaatika . ja et vot sellega ongi ilmselt niimoodi , et , et , et kui sa oled koolis ja , ja õpid erinevate tasemete mm -hmm. kooli matemaatikat , siis väga-väga oluline roll on õpetajaks , et kuidas ta suudab selle mänguliseks teha või kuidas ta suudab seda nii edasi anda , et see oleks päriselt põnev , et sa ei teaks , et sa lihtsalt tuubid need asjad pähe , proovid neid äh, asju korduvalt äh, , et äh, ma arvan , et täna see ärijuhtimine on ju hoopis muu , et see yeah. , see , see on matemaatikale tõesti tõ tõsi lähedal , eks , aga täna äh, mulle numbrid väga meeldivad , et ma olen Excelis väga äh, , ma arvan , et noh , ei ole ju il , ilmselt on palju öelda , et ma olen väga vilunud äh, Exceli inimestega , kes sellega palju igapäevaselt äh, hoopis teistsugusel levelil toimetavad , aga aga loomulikult igale ärijuhile ju Excel on igapäevane , igapäevane üks äh, tööriist ja ja noh , numbrite maailmas tuleb ärijuhil äh, orienteeruda , aga noh , mitte ainult ärijuhil , et , et sa ju tead , eks , et eelnevalt äh, müügi äh, , suurt müügiosakonda juhtides äh, on , on noh , eks see on sul üks põhitöövahenditest lisaks PowerPointile , eks . et, et , et selles mõttes jah , et ma arvan , et see ülikooli aeg pigem oli see , kus ma uuesti siis äh, võtsin uue , uue vaate äh, matemaatikale , kui seda saab nii-öelda , sest ülikoolis enam seda majanduses on , eks , aga haldusjuhtimises enam ei, ei ole nagu matemaatikat , seal on mikro , makroökonoomika <laughs> ja sellised maksundus <laughs> <laughs> ja sellised asjad , et ja kui sa sattusid sinna TV3-e , see oli tegelikult su esimene päris suurem töökoht , et need teised olid ikkagi sellised lühiajalisemad , väiksemad , väiksemad asjad , et sa olid ju TV3-es alustasid ju selliselt väiksemal positsioonilt . tegelikult ei saa nii öelda , sellepärast et enne TV3-e ma olin , noh , kui ma tulin Tallinna , siis ma lisaks , lisaks ülikooli õpingute ajalt olen töötanud ka kaubanduses , lisaks kunagi oli selline prantsuse pood nagu Naf-Naf , et ja, ja üks väga-väga-väga selline väga kihvt ja, ja absoluutselt , et , et seal , seal ma ka proovisin kätt ja sain võib-olla sellist teenindamise ja suhtlemiskogemust ja see oli ka kohe tegelikult , kui ma kaheksateist olin , et kui ma Tallinnasse tulin , et ka läbi , läbi selliste kontaktide ja see , see tuli , aga , aga sellest ikkagi pikka . Aeg. ma arvan , et kolm aastat ja peale äh, töötasin ma sellises äh, m, ettevõttes äh, , mis oli tervisespordikeskus , aga ehk siis see oli Planet Sport , mis oli üks populaarsemaid spordiklubisid ju Tallinnas . ja mis läks siis äh, sellel enam-vähem sellel ajal , kui ma sinna läksin , üles liikmelisuse ehk äh, , ehk siis aasta või kaheaastase liikmelisusega klubiks . et äh, vot see oli kindlasti karjääri alguses , ma arvan , üks äh, , üks äh, , ük, üks selline peamine koht mis andis väga palju kogemust miks, lisaks õpingutele . miks sa nimetad ma... alguseks oluliseks tegemist ? noh no, , kui sa , kui , kui võtta kõik kokku , et mida see töö sisaldas , see on tervisespordi turundamine Eestis , kus tervisespordiga tegelevaid inimesi on veel ülivähe . ja meie partnerklubid olid Soomes ja Rootsis , kellega me koos kampaaniaid ette valmistasime , kellelt me seda know-how'd hankisime ja selle minu perioodi jooksul tuli ka umbes , ma arvan , et kaks tuhat pluss liikmelisust , mille ma vormistasin selle perioodi jooksul , et seda on ikka väga palju , et me võit , võistlesime või jah , jagasime seda turgu tol ajal ju Arctic spordiga , kes oli ka Eestis üks esimesi selliseid liikmeklubisid . et, et , et sealt ma sain väga , mul oli spordikirg juba lapsest peale , et ma olen nii suusavõistlustel jooksu , noh , kõik , kõiki asju teinud palju , aga ja võistlustantsu isegi , mis on võib-olla sulle ka selline südamelähedane , et võistlustantsu ma jätsin paraku muusikakoolipärast pooleli , sellepär tants oli Tartus , et kui hakata sellega tõsisemalt tegelema , et, et , et meil seni toimusid tunnid Jõgeval , meie selles moekoolis äh, , aga , aga jah , muusikakool võttis ikkagi väga suure osa ajast ära ja kui sul on ikkagi ülepäeviti tunnid ja sul on harjutada vaja , noh , siis võistlustantsu ei saa nii teha , et ma korra nädalas käin Tartus ja harjutan . et see oleks pidanud valima ühe või teise . ja siis vanematega otsustasime või noh , vanemad soovitasid , sellel ajahetkel soovitavad vanemad , et , et muus- , et kui midagi oled alustan siis see tuleb viia lõpuni , sest see on mul emalt küll hästi tugevalt kaasa saadud , et , et kui sa midagi ette võtad et , siis tuleb , sest ikka neid murdekohti on yeah. , kuus , kui kooli tahad pooleli jätta , siis käid ülikoolis , mõtled , et ei , võib-olla teeks väikse , väikse pausi , vaataks midagi muud , lõputöö meil , ma arvan , et seitsmekümnel protsendil minu , minu, minu , selles grupis lükkus edasi kas järgmisse või ülejärgmisse aastasse . et , et minul oli see teadmine , et kui ma , kui ma lähen , siis ma teen nominaalaega selle ära , kui see venima jääb , siis ilmselt , ilmselt jääbki . et see on kindlasti , ma arvan , üks selline hea lapsepõlvest ja kodust kaasa saadud selline tõekspidamine või mõte et, sa, , et . sa oled juba teine tippjuht , kes istub mul siin ja ütleb , et muusikakaal on see , mis õpetas talle distsipliini , alusta , tuleb viie lõpuni , sest see on paganama raske , ütleme ausalt . jaa , kui sa oled heliredel , et pead harjutama ja. ja sul on need eksamid , et , et, et noh , selline tunne on , et kõik , kes , kes käivad kuskil üritustel , kes mm -hmm. mängivad mm , -hmm. teevad , toimetavad , kui sa veel päris , päris noores eas oled , on väljas ja siis sa pead lihtsalt istuma ja harjutama , veel olid vennaga veel jaa , ja meil olid vennaga veel tuhat vastakuti ja noh , mis sa arvad , ega vend ilmselt üle palju , üle, üle , ülemäära ei rõõmustanud see , et ma kogu aeg heliredelite harjutamine käis . et , et see , mina õppisin akordionit ja klaverit lisapillina , et noh , ega sellel on päris tugev hääl . et äh, piditi küsiti , et noh , pisikene tüdruk , akordion on suur seljas , et kuidas <laughs> sa saad või noh , süles , et , et kas sa ikka jõuad , aga noh , siin ikkagi äh, hea sellise äh, sportliku vormi andis äh, kindlasti ja siis äh, no tõesti , ma ütlen , mul ei , mul ei olnud küll palju , aga siiski oli mul neid hetki , kus ma mõtlesin , et äh, ei et äh, tahaks tantsida , tahaks seda , teist , kolmandat teha . aga , aga mul on hea meel , et ma ära lõpetasin , et äh, kui , kui tooril äh, minu pojal , siis peaks äh, kuidagi , ma proovin talle , kuna mul on endal äh, süntesaator kodus ja ma ikka aeg-ajalt proovin äh, mängida ja õpetada laulma ja praegu tal , ma pean tunnistama , liiga suurt huvi ei ole veel . aga ta natukene klimberdab . et <laughs> mäletan , kui ta oli niisugune kaheksa-üheksa kuud oli , noh , siis oli eriti huvitav , et kui , kui mängid , et noh , selle , see , mis lapsele on ja et siis ta ikkagi klimberdas roh pooleaastasena , et aga mine tea , võib-olla see , võib-olla see kirg veel tuleb , et kindlasti peab last ju noh , andmata talle nii palju erinevaid asju proovida , kui võimalik on , et eks , eks natukene hilisemas eas tuleb see tunne , et mis on see minu asi . kui sa sattusid sinna TV3-e , siis see oli ikkagi selline suur konklomeraat , et seal on ju nii palju inimesi , seal on nii palju erinevaid valdkondi , asju . mis oli sinu esimene positsioon , oli see turundus ? ei , tegelikult juhuste ja , ja kontaktidega , kui ma olin filmimehes mm , -hmm. siis selgus et Aldurit, , et TV3-l on võtmekliendihaldurit otsitakse ehk reklaamiosakonda , kes mm -hmm. haldab siis suuri telekliente e . ja siis me saime nende juhiga kokku ja noh , üsna tundus , et üsna kiiresti tekkis see äratundmine , et jah , et seda võiks teha e . kogemust on , et filmimehes ju kaasprodutsendina ma ju juba , juba palju selle valdkonnaga äh, sain kokku puutuda ja , ja nende jaoks oli võib-olla ilmselt ka see , ehk siis kolme jaoks see eelis , et keegi tuleb reklaamiosakonda , kellel tegelikult on teleproduktsiooni taust mitte küll noh , aastatepikkune , aga siiski , et kuidas seda telesaadet tehakse , et päriselt ma arvan , et see reklaamiosakonnas , see know-how on oluline . et eriti , kui me räägime sellistest saate sisse planeeritavates sisuturunduslahendustest , et, et , et see oli hea kogemus , ma , ma arvan , et mis sel hetkel ka , ka noh , oli , oli võimalik võib-olla sai määravaks . Et ja esimene positsioon oli võtmekliendihaldur ja siis see hakkas kuidagi niimoodi loomulikult minema , et ma arvan , et mul on tänaseks jah , olnud viis , viis erinevat positsiooni , et , et kui sa muidu mõtled , et , et tänapäeval viisteist aastat ikkagi või noh , neliteist-viisteist aastat tundub ühes ettevõttes ju pikk aeg . jah , et Kogu kui see , kui see , või noh , oled seal nagu üles kasvanud , eks mm . -hmm, yeah, aga kui see on , kui see on üks positsioon , siis kindlasti ilmselt see ei oleks nagunii jäänud . et ma endale alguses pan et minimaalselt selline viis aastat , kui on kogu aeg põnev ja mis seal salata , ega televisioonis on kogu aeg põnev . et kui me alustasime , oli ju ainult äh, äh, kaks kanalit , eks . siis tuli TV6 , noh täna on meil portfellis kümme pluss kanalit . meil on täna enda kanalitest on TV3 , TV6 , kolm pluss läheb nüüd kohe esimese märtsi seisuga äh, kinni . ehk siis Vene turg on täna Eestis ikkagi väga-väga , pigem võiks öelda , eks , et üle pakutud , kuna meil Vene partneritega leping endeportfellis on päris mitmeid ja need on väga suured Eestis , et siis meil ei ole enam mõistlik enda kohalikku vene kanalit toota ja mis seal salata , eks , eks need teised konkurendid noh , kaasa arvatud et ETV Plus on ka ju mõjutanud seda kohalikku turgu , et et need eelarvete suurusjärgud on hästi erinevad , millega kommertsmeedia ja, ja võib-olla siis Ringhäälingute Liit saavad programmi panustada mm . -hmm, absoluutselt aga meil on Fox Grupi kanalitest ju kolm kanalit , mis on , mis on ka populaarsed Eestis juba aastaid ja aastaid olnud . esimesel märtsil muuseas sa oled ilmselt kuulnud ka juba , eks , et me avame uue naistele suunatud kanali TV3 Life . et noh , see saab küll olema , et see ja see on nagu enda beebi ka . et see on . Ole ju... sinna panustanud , sest ma tean , et iga kord , kui sa räägid , silmad põlevad selles . ja no ikka palju , eks , et kui , kui sa mõtled , no et, et , et üsna ühike lühike aeg on see , kus kogu ettevalmistus on toimunud , loomulikult meeskond millal see, see idee tuli ? idee oli tegelikult varem natukene juba , aga me hakkasime selle kõigega tegelema alles eelmise aasta sügisel mm . -hmm. nii et noh , ma arvan , et selline aktiivne protsess läks ikkagi käima seal oktoobrikuus . et tiim on hästi tugev , et Joel Baermann , kes on uuesti tagasi meie grupis , kes siis liitus meiega pärast seda , kui , kui , kui ma ta tagasi kutsusin , et me olime hästi pikalt töötanud , ma arvan , et Eesti kindlasti tele mõistes , teleanalüütikutest üks kõige , kõige tugevamaid ja , ja programmi poole pealt ka , et , et tema ja , ja Kärt Künnapus on siis need , kes on selle sisu osas pannud selle programmi kokku ja tõesti , ma arvan , et , et meil on veel , listis on palju , millega me üllatame siis sügishooajal ja järgnevalt , aga kui täna mõelda , et Netflixi Dünastia , mis on ikkagi selline sarjade ju lipulaev mm , -hmm. et , et , et see on kindlasti üks põhi , põhi Prime Time'i sisust , siis ja lisaks . Lisa palju mitmeid veel , mida me oleme võib-olla harjunud platvormidel kuskil nägema , mis jõuavad siis esmakordselt es- , esmalinastusena TV3 Life'is eetrisse . et me oleme väga põnevil , kanal näeb , ilmselt sa visuaale võib-olla oled ka juba jõudnud näha , et , et , et tõesti , ma arvan , et see on , see pakub konkurentsi ja kava , me läksime tegema ikkagi mitte , mitte isegi võib-olla lisakanali , vaid ikka sellist suurt kanalit , et ambitsiooni peab olema , aga tõesti , kui me mõtleme , et me ei ole peale TV6-t ühtegi kanalit lansseerinud , sellest on neliteist aastat , TV6 saab meil neliteist , eks . et, et , et siis ikkagi see ikkagi , see , see uue telekanali lansseerimine on ikkagi midagi , mis Teist sa mõtled , et sa tunned , et vaata , sa tunned , et sa töötad televisioonis . et , et sa , et sa tood uue telekanali turule , et, et , et see on kindlasti selline suur , suur asi , ma arvan küll ja võib oma beebiks nimetada küll . mis et, on need sarjad , mida sa ise tundsid jätk tahad , et sinna ekraanile läheb , palju on neid ja palju on neid , nagu siis sa ütled , et see meeskonnatöö või naiskonnatöö ? ega , ega , ega peab tunnistama , et ega need ideed ju kõiki ikkagi eelnevalt , programme osakond või noh , need , needsamad inimesed ja tiim , kellega me tegime , et , et panevad kokku ja , ja sa- , otsivad saadavusi ja võimalusi ja nende enda unistuste listis siis , et ähm, ma , ma , ma ei , ma ei , ma ei saa vist või ei oleks see õige võtta seda au enda peale , et need on nüüd need sarjad , mis , mis , mis ma ütlesin , et no need peavad kindlasti seal kanalis mm -hmm. olema . aga mis need on , mõni sari ? Love It Or Less'id on näiteks mm -hmm. üks väga selline mujal maailmas hästi tuntud formaat , kus siis tuunitakse inimeste kodusid . et see on noh , võib-olla sarnaseid formaate on tehtud , aga ta ei ole päris extreme makeover , et ta on , ta on selline vahel on ka seal väiksemad unistused , mida täidetakse enda kodus , näiteks tahad uut kööki et , et päris nullist ei ehitata uut maja . siis on haavatud , Haavatud armastus , mis on väga suur ja populaarne Türgi tegijatelt , selline võib-olla natukene vanemale sihtrühmale , selline kostüümidraama , aga noh , palju suhteintreige ja draamasid . ja siis on , ma arvan , et uus asi veel , mida võib-olla Below the deck ehk siis noh , eesti keeles otsetõlkena päris , päris nii see olema ei saa , jätame midagi üllatuseks ka , aga noh , see on tõepoolest selline uus ja värske Eestis , mis on esmakordne esilinastus , kus on siis ilusa laeva peal kõik selle crew , kes seal , kes seal teki peal on , siis nende , see , mis tegelikult seal laeva peal nende töötavate äh, laevapersonali äh, vahel siis toimub , et äh, see on see , mis , mis meie ju tegelikult ei , ei näe ja ei tea , et äh, , et , et noh . kas te dubleerite või te , või teile te loetakse eesti keeles peale , et noh , ilmselgelt Türgi , et kas s te panete ka subtiitrid või loete peale ? sõltub programmist , et mis puudutab Türgi programme ja võib-olla selliseid suuri ja laiemale sihtrühmale asju , et need lähevad dubleerituna ja kõik noh , dünastia , ütleme , et kui sa nooremast naisest räägid ja kui me räägime täna striimingutest , kus vaadatakse üleüldse inglis keeles äh, sarju , eks yeah, , siis noh , neid , neid ei saa dubleerida , et äh, sa, tahad, <laughs> seda seda sa tahad seda originaal , sa tahad seda originaal , et nendel need, on subtiitrid , need , kes , kes tahavad , saavad siis , aga noh palju, , palju-palju täna , ma arvan , ikkagi selliseid juba äh, noh kakskümmend viis pluss kindlasti onju , aga yeah. sealt ma arvan isegi nelikümmend pluss edasi vaatab juba täna , eks , ingliskeelseid sarju , nii et , et ei ole ainult sellise kahekümne aastate , kahekümne aastaste äh, sarjad , sest striimingud ju Eestis kasvavad , me teame . et ka , et , et see trend on selline see ei muutu , see ainult pigem suureneb nagu üle maailma , aga räägi , aga ma mäletan seda , me rääkisime aastaid tagasi , vaata , kui sa olid ju tegelikult TV3 endise juhi parem , kes juba aastaid olnud ja sa olid nagu selles mõttes nagu olnud kõikide selle TV3 või siis selle korporatsiooni sisuga juba teadlik ja sellel hetkel , kui sul põhimõtteliselt tehti see ettepanek , sa ütlesid , et sa väga mõtlesid , kas sa võtad selle vastu või mitte . sa oled mulle nagu ise tunnistanud , et see väike laps ja naiseks olemine ikkagi ja siis see tippjuht , et kas sa suudad seda kõike kokku panna . kui sa võtsid selle , ütleme prooviperioodi endale , et mis sul sai selle ajaga selgeks , et olla tippjuht naisena ja omada kõike seda , mida me mõnes mõttes lapsena unistame , et see on paras proovikivi ja vaata , aeg on , ma arvan , et siin see , mis mängib rolli . et kui me olime sellest , noh äh, , jah , meie endise , ma saan öelda küll , et , et müügidirektorina sa oled osa juhtkonnast , eks , sa oled nende teemade sees mm -hmm. , aga tõsi , et , et, et , et selle tandemina ikkagi hästi pikki aastaid ju äh, me töötasime , et, et , et ma olin nii paljude te teemadega , tõepoolest , et see oli eelis , kursis teleteemadega . et aga kui sa aja peale mõtled , et loomulikult me olime ka seda arutanud , et mis tulevikus saab mm . -hmm juba see MTG , meie endine omanik , et , et alati kõikidel võtmepositsioonidel on alati nii-öelda asendusplaanid . olgu see müügidirektor , olgu see finantsjuht , olgu see tegevjuht , et alati on plaan , et , et kui midagi on , et kes on see inimene , kes , kes jätkab . et loomulikult me olime sellest varem rääkinud ja see justkui oli selline nagu noh , võib-olla oodatav või selline eeldatav nagu , nagu kuskilt tulevikus , eks , kaugel ja kui sa nüüd mõtled sellesse aega , et et mis , mis kõik saab ühel aastal juhtuda . et on selline ikkagi noh väga traagiline aasta , et kus väga-väga mm -hmm. pikalt tegutsenud , väga noor äh, juht , eks äh, , lahkub äh, . sul on karantiinitingimused , reklaamiturg kukub . et kõik , kõik asjad , mis , mis , mis saavad juhtuda ja mis võib-olla ei ole tavapärased uuele juhile alustamiseks . ja sul ka endal väike laps tegelikult . pisike laps , aga noh , pisikese lapsega nii , et mina , mul ei ole elus olnud sellist aega või noh , mis elus selles mõttes selle , selle kolme poole aasta jooksul , eks ei ole aega olnud , kus ma ei ole töötanud . Ütanud. et Toriga ma mäletan , et , et paar päeva enne sünnitama minemist meil oli grupi äh, koosolek , kus ma istusin , et noh , ma , ma olin selles mõttes ju kodus küll ajaliselt või noh , justkui see kolmkümmend päeva ennem , aga loomulikult sa oled aktiivne , et . et kui sa oled selles asjas sees , siis sa , sa oled aktiivne , meil oli ka kokkulepe , et ma naasen hästi kiiresti tagasi . no ma lubasin , et nii , kui see põhiaeg on läbi , et siis ma olen täiskohaga tagasi . et see sada nelikümmend päeva või mis aeg see on , aga ja, ja senikaua olen siis nii-öelda kogu aeg olemas , aga noh , osaliselt , osalise ajaga , eks poole kohaga nii-öelda . no televisioonis see tähendab seda , et okei okay, , sa ütlesid , ma tervet kätte ei anna , aga sa andsid kuni küünarnukini . ja , ja , ja just ja , ja siis oli toor oli varahol kümme , kümme või kümme päeva noh, , noh võib , võib-olla võib-olla natuke seal peale ma mäletasin seda kuupäeva , oli meil juba augustis kava hooaja , sügishooaja esitlus , kus ma olin siis juba platsis ja juhatasin seda , seda sisse . et , et selles mõttes ma naasesin ma olen nagu , nagu ainult kodus ja ma arvan , mulle see sobis , et mm -hmm. inimesi näinud , ma olen kogu aeg hästi tegus olnud , et mul on kogu aeg hästi-hästi palju erinevaid asju olnud korraga äh, tegemisel ja ma teadsin , et sellises vanuses juba ma tahan seda , seda rolli jagada , et äh, ma ei , ma ei , ma ei kujutanud ennast päris hästi ette , et ma , et ma olen ainult tema rollis . sest kui sa oled ikkagi sellises vanuses , kolmkümmend neli aastat , sul on olnud äh, igaks päevaks erinev hobi , sa oled hästi palju tööd teinud , sul on kogu see võib-olla sõprus või , või klientide ja , ja töökaaslastega suhtlus selline aktiivne . siis noh , et sa päris kuidagi ei , ei kujuta ette jah , et , aga noh , ka see jutt , et noh , et laps , laps tuleb siis ta kohaneb sinu elurütmiga , noh , no, no olgem ausad , no nii ei ole , eks , et , et see tore unistus on kuni selle aja hetkeni , kui sa selle imearmsa , imearmsa lapse võtad kätte saad , eks , et noh , see , see , see illusioon paraku , mida ma ise ka siis rääkisin , et nii hakkab olema . et noh , see ikkagi lõpeb ikkagi päris kiiresti ära , eks , et selles , selles unistuste maailmas ei, ei ela . et , et ma püüan , aga sellest ma sain aru , muidugi teine asi , et , et ma ei naasenud äh, täis kohaga pärast seda , seda aega , eks , et et kui võiks võib-olla esimene aeg olla äh, tagasi üh, tulla , et ma jäin ikkagi osalise ajaga , kuni toor sai üks aastat ja kaks kuud , et see oli siis kaks tuhat üheksateist oktoober et seniaegu ma , ma olin tõesti noh , kogu aeg aktiivne ja Toor oli nii hea laps , et ma sain Tooriga käia niimoodi , et Korviga oli kaasas , käisin meie partneritega kohtumas või , või kontoris , et ta oli super laps . et tema kõrvalt sai asju toimetada ja siis sai va vahepeal jälle äh, toimetasime koos . et äh, kõik olid õnnelikud , sellepärast et nii on , et kui ema on õnnelik , siis on ju laps õnnelik ja, aige, ja, aige. ja Toor on tulnud väga-väga õnnelik laps , et äh, temaga on kuidagi , et ta on rõõmsameelne ja , ja selles mõttes selline Nah, rahulik , ma ei saa öelda , aga , aga kindlasti , aga kindlasti noh , piisavalt rahulik , et me saaksime kõik äh, kenasti toimetada , et ei oleks äh. ja loomulikult tugisüsteem , et kui sa küsid just , et kuidas see juhi ja noh , alati arutatakse nendel teemadel , et kuidas naisjuhid , loomulikult see on intensiivne ja loomulikult äh, isegi kui me ei taha mees ja naisjuhtidel vahet teha , siis noh , sa ei saa seda bioloogilist äh, aspekti siin äh, muu noh , kuidagi selles valemis muuta , et kui sa oled ema , siis äh, tahes-tahtmata selles mõttes , et noh , sa ei ütle , et , et äh, igal ajahetkel , et ma , ma lähen nüüd trenni või et äh, ma olen täna kümneni tööl või et mul on esmaspäev , kolmapäev , reede üritused kella , kella üheteistkümne eest , praegu rohkem lubatud pole , eks . et , et noh , selles mõttes , et sa , et , et , et sa ikkagi kogu aeg mõtled , et see , et noh , ja mis seal salata , et eks sa natukene ka tunned , et kui sa oled tööl , sa tunned , et noh , see ikkagi süda valutab , nagu emal ikka , et sa tunned , et äkki , äkki ma peaksin lapsega olema koos ja kui sa lapsega oled , siis mõt kõik ära teen , et eks sa pead leidma selle hea tasakaalu ja noh , mul on muidugi vedanud , et mul on see tugi , tugisüsteem ja, ja , ja kaaslane ja , ja lapse isa on ikkagi väga hands-on päevast A olnud ja , ja noh , uskumatult ikkagi äh, hästi väikse beebiga ka äh, toimetanud , nii et need ajad , kus , kus ma pidingi ära olema päris alguses , et äh, mul oli süda ikkagi kogu aeg äh, rahulik , sellepärast et , et pigem alguses juhtus nii , et mina olen küll palju lastega elus kokku puutunud , aga , aga juhtus kuidagi niimoodi , et ma küsisin kogu aeg mehe käest nõu , et , et mis nüüd saab , kas nüüd , kas noh , et ema loomulikult muretseb alati või naine rohkem üle kui , kui meesterahvas . et siis meil kuidagi oli alguses vastupidi , et mina olin selline suur muretseja ja siis , siis mees ütles , et rahu , vaatame , asjad on nii või teistpidi , või pole vaja muretseda . et mis on ju noh , võiks olla ju vastupidi , et tema instinktist võiks ju kuidagi need uh, iseenesest need vastused tulla , aga noh , ema süda on ikkagi natukene , natukene teistmoodi . kui sa ise mõtled sellele ajale tagasi , et mis oli kõige raskem või kõige keerulisem , sest ju iga naine unistaks , et ta saaks jätkata seda karjääri kasvõi osaliselt ja ikkagi tal oleks see tugisüsteem ja asjad , et mis on nagu need kuldreeglid või need detailid , mida sina siis läbi oma kogemuse mõistsid , et need on olulised ? eks sa pead enda peal , eks , eks peab enda peale mõtlema , et hea on öelda niimoodi , et peab enda peale mõtlema , aga , aga noh mm. seda on raske teha . kuldreegleid on jah raske isegi võib-olla välja ja igaühel on teistmoodi , teist mood, et kui sul on see tugisüsteem ja minul on ema-isa ka hästi aktiivsed endal , kuna , kuna äh, minu mehevanemad elavad Pärnus , siis on võib-olla natukene keerulisem seda , seda lapsehoidmist korraldada . aga minu enda ema-isa küll , nii palju , kui nad äh, saavad , et see tugisüsteem on meil õnneks paigas , et nad päris palju aitavad , et, et , et see on ka abiks olnud . ja , ja me tegime vahetuse ka , nii et selles mõttes äh, laps sai isaga siis , kui ta oli kaks kuud , et siis sai laps isaga äh, mõnda aega kodus olla , ennem kui me hakkasime proovima lastehoidu või lasteaeda , et ega ta seal liiga palju selle koroona ja laps ei ole saanud käia , see kodukontor ja kõik see , vot see on ilmselt kõige suurem väljakutse , et kuidas seda kodukontorit ja kõike seda , et kui parasjagu ei saa , et kas on lasteaias palju haiged või , või , või on laps ise haige või , et või erinevatel põhjustel tuleb kõik seal kodus koos tööd teha . et siis see on väga suur väljakutse , sest seal peab tõesti väga hea selline multitask'i olema , et eks , et et sa saad nagu natukene nagu lapse järele vaadata , eks , või saad lapse tuleb mõni , mõned koosolekud üle veebi teha , et siis pead vahepeal süüa tegema , et , et see on selline väga-väga väljakutset rohkelt ütleme nii , et et kontoris on ikkagi teistmoodi tööd teha kui lapsega kodus , et seda ma näen enda inimeste puhul ka , et need , kellel on lapsed või väiksed lapsed kodus , et , et see töö tegemine on keerulisem kodust ja on stressirohkem ja paljud põgenevad tööle , kui neil vähegi võimalus on , sest tööl on , sa saad selles rahulikus keskkonnas teha tööd et... . sa saad kontsentreeruda , et see kontsentratsiooni kadumine väikest lapse kõrvalt tööd tehes on kõige raskem . aga need , kes ei , need , kellel ei ole seda muret , et nendel , me oleme isegi vaadanud jah , et see kodukontori efektiiv sest kontoris on ikkagi selline sotsiaalne elu ka , et kodus sa saad , mõtled , et sa teed need asjad ära ja kui sa , kui sa , kui sul segavaid faktoreid ei ole , siis sa saad need asjad rahulikult ära teha . et kontoris on ikka vahel , nagu sa ütlesid , et lähme sinna kohvik , saame seal köögis kokku , teeme selle ingveriga tee ja räägime juttu ja siis need minutid teinekord venivad pikemaks ja aeg lendab . nii et eks seal on , pead ise hästi hea distsipliiniga olema , et jõuaksid need asjad ära teha . aga jah , ühesõnaga kuldvale reegleid ja valemit äh, ei ole , igaüks peab enda järgi toimetama ja mis oli ja sinu jaoks endale oluline , et sa ütlesid , et iseennast ei tohi unustada , et mis on need detailid , mida sa mõistsid ja mida sa pead kindlasti iseenda jaoks tegema , et sa suudaksid , kuidas öelda , seal rattas ikkagi edasi joosta sama energiaga mi, ? Mi, mina ei pean kohe ütlema ka ära , et sest ma liiga palju ikkagi enda peale ei mõelnud , mis hobisid puudutab , et , et äh, ma ei ole teinud päriselt sporti see viimased kolm pool aastat , ma tegin katsetuse ka vahepeal , kuna ma ennem käisin neli-viis korda mm -hmm. nädalas , käisin , tegin sporti . ma tean siis... , ma nägin sind tihti trennis . ja siis paraku sellega on nüüd nii jah , et , et ei ole ma talvel suusatama jõudnud , ei käi ma enam hommikuti ujumas , ei ole jõusaali sattunud , rulluuisutanud ma ei mäleta , kuna ma viimati rulluuisutasin . ei , ja tennist ka ei ole üldse mänginud , alustasin suure hooga enne toori tenniseõpingutega , see on pooleli jäänud ja ainuke , mida ma olen siis jõudnud teha , mis tööga osaliselt seotud ja kuna meie , noh , siis peres on see ka populaarne , siis ma olen golfi käinud mängimas küll , aga mitte nii palju , kui ma arvasin , et me seda tegema hakkame , sellest me võtsime Tori ka golfiväljakule kaasa ja , noh see ei ole enam see mäng , mis ta va va varem oli , et kui pisikene golfimängija on kaasas , et , et me nüüd ootame seda aega , kui , kui ta päriselt saab panna teda golfi mängima , et me päriselt saaksime rohkem mänguga tegeleda seal , mitte üksteist golfi võimekul taga ajada . et , et ehk siis hobidega ma olen ennast ära unustanud , ma pean tunnistama ja ma pidevalt mõtlen , et ma võtan ennast kätte . aga noh , kui sa mõtled , kui tormiline see viimased kaks aastat Ol, on juhu. minu jaoks olnud , et, et , et kui raske . Ma olen hästi tänulik muidugi , et , et , et ma sain kohe kätte proovida . noh , sõna otseses mõttes , eks kõige keerulisemas , ilmselt ühes kõige keerulisemas olukorras , kus üldse juht saab alustada . sul ei ole kelleltki asju üle võtta . sul on , inimesed on , noh , paanikas on palju öelda , aga inimesed on hirmunud , nad ei tea , mis edasi saab . hirm on väga , vot hirm on väga õige asi , mitte paanika , vaid isegi just , et reaalselt kartsid . kartsid , nad ei teadnud , jah , nad ei teadnud ju , mis edasi saab , eks uh . -huh. kõik olid kokku koroona oli uus mm , -hmm. karantiin oli uus aeg yeah. , käib , et kui ikka , ikka see tahes-tahtmata see hirm tuleviku eest tuli ju kõigile kogu ühiskonnas , eks . et äh, ja kui , kui see siis äh, pead , sest väga erinev on , sa ütled küll , et , et kui sa oled lähedal olnud pikki aastaid otsustel ja , ja sellel arutelul mm -hmm. kõigel , siis on teistmoodi . vaata , kui sa oled arutelus osaleda , võib-olla teatud kohtades nõustavas rollis ja arvad midagi , siis see ei ole see , et sina otsustad . et kui sa oled hetkest olukorras , kus sa pead kõik otsused ise vastu võt siis see on hoopis teistsugune olukord . ja et sulle tuli see ju põhimõtteliselt nagu üleöö , eks ? nüüd ja kohe ja homme . jaa , et inimene ikkagi kadus ju selles mõttes nagu hetkega ära , et noh , meil , meil ei olnud isegi seda , seda võimalust , et , et kui tavaliselt positsioonidel juhte vahetatakse , siis sul on mingid no, ülemineku etapid . või midagi , no, midagi no, , no, mingisugune no, hetk antakse sulle , sul ja, et ja, et sest, sest, oli kohe järgmine päev . jah , et sa saad kuidagi hakata nagu selles mõttes mingit ettevalmistusi tegema . et seal käis üleöö ja tegelikult pidi hakkama k Et, et mina olen ju teleasjadega kõik need aastad , aga täna on meil grupis viis äriettevõtet või äriüksust . et meil on online , ehk siis digitaalmeedia eraldi , me oleme siin aastate jooksul buduaarmeedia ära ostnud , meil on artistmeedia , mis on ka tegelikult ju väga erinevad äriliinid . meil on raadiod , et , et noh , selles mõttes need ärid ei olnud ju nii igapäevased . et see tähendab , et sul tuleb kohe hakata kurssi viima absoluutselt kõikide detailidega , et neid otsuseid teha , sest vastasel juhul on see hästi keeruline . ja siis ma palusin , et isegi eelneval ajal oli selline loomulik tuleviku selline nagu , nagu , nagu selline visioon , et kuidas edasi , edasi minna , sa teadsid , et võib-olla mingil ajal on see , on , on , on see nagu olukord reaalselt võib olla käes , siis noh , sel hetkel ikkagi ma . tundsid sa ka ise hirmu selle ees või ? ma ei tea , kas see hirm on , ma ütlen , ma isegi ei tea , ma olen selline ettevõte , ma , ma pean , ma pean ilmselt ütlema , et ma olen päris kiire kohanemisvõimega ja , ja ma pean seda hästi oluliseks inim- .

selles kriitilises nagu situatsioonis või olukorras mõtled enda jaoks äh, lahti , et mis , mis või kuidas e ennem endas jõuad äh, selgusele , et , et kogu organisatsiooni ju siis juhi eesmärk on kogu organisatsiooni noh , olla tegelikult see , kes ju noh , eest veab , eks , et äh, , et , et täna Ehe, me ei otsusõid. räägi ju , jah , et täna me ei räägi enam ju juhtidest , kes äh, manageerivad või noh , selles mõttes jagavad korraldusi , et me täna tahame ju , et meil oleks kõigil juhid , kes eest veavad ja kellega me koos meeskonnana saaksime edasi liikuda . Liikuda, kes mm -hmm. kuidagi hoiavad seda meelsust ja motivatsiooni ja näitavad visiooni või noh , õigemini jagavad seda visiooni , et kuhu poole me võiksime liikuda , mis need pikaajalist eesmärgid võiksid olla . et , et noh , sa pead ennast ümber kodeerima , aga , aga noh , ma arvan , et , et alati uuel juhil on , on see , et ta vaatab kõik värske pilguga , isegi kui ta on selle lähedal olnud , siis ta vaatab värske pilguga ja nüüd ta saab päriselt ju ise otsustada , et kui ta ennem sai nõus või noh , arvata midagi ja , ja kõik asjad ikkagi noh , alati võib-olla ei läinud niimoodi , nagu ta arvas , et võiksid minna , et siis , siis nüüd ise selles rollis alati ja see on hea , et saab ka mõned otsused võib-olla sellised teha , mis , mis ei ole kõige paremad , sellepärast et õnneks ei ole neid hetkel veel siia , siia nii palju sattunud siia nendesse , sellesse aega , aga , aga neid kindlasti tuleb ja see on täiesti normaalne protsess , et see on ju see aeg , kus me õpime ja iga juht , isegi kõige kogenum juht aja vältel eh, ei saa teha kõiki häid otsuseid , et see ei ole lihtsalt võimalik , aga kuna meil on selline , ütleme , niisugune päästmise aeg olnud see viimased kaks aastat , et noh , eelmise aasta tulemust , kaks tuhat kakskümmend tulemust ei olnud ju eh, , ei olnud ju väga võimalik eh, päästa , me päästsime , mis päästa andis , aga kui sul ikkagi kõige suurema reklaamikäibega kuudel kaob kuuskümmend protsenti käibest ära , siis seda ei ole , ei ole võimalik teiste kuudega nii-öelda ja , ja noh , me olime ka need , kes ei kasutanud ju meetmeid , et ehk siis me säilitasime inimeste töötasud , et me kellelegi töötasusid ei kärpinud ja , ja teisalt siis ei , ei , ei kasutanud ka riigiabi meetmeid , et et kuna nendel , noh , me hindasime hästi kriitiliselt kõiki neid võimalusi , aga , aga meil oli tol hetkel lihtsam programmi nii palju kui sai siis programmi eelarvega , kui , kui inimeste sissetulekutega niigi sellel raskel aastal mm -hmm. , eks , et kus on jah , kus , kus me pere tahavad toitmist ja arvavad maksmist ju kõigil . jah , ja häid inimesi peab hoidma , sellepärast et noh , kui sa inimes- , pidev inimeste probleem on niikuinii meil , eks , aga kui sa seda aega mõtled , et sa tead , et , et sul võib-olla täna on üks või kaks , no meie , meie ettevõttes muidugi ei olnud neid positsioone ka , mida oleks saanud likvideerida väga , et ikkagi pigem üksikud , aga teatud osakondade lõikes , mis puudutas nagu sellist äh, tootespetsiifikat , aga ka organisatsioon on pigem juba täna ikkagi efektiivne ja et , et , et see oleks piisavalt tasakaalus ja efektiivne . kui kiirelt sul endal tuli see äratundmine , et jah , ma saan hakkama , jah , see on äge , nagu sa ise ütlesid , et kui sa alusid, al, alustasid seal eesotsas , siis sulle ütlesid ka ikkagi , et sa mingil hetkel tundsid , et ma saan ise langetada otsuseid , et olenemata , millised need otsused on , ma saan seda ise teha , et kui kiiresti see äratundmine sul ikkagi tuli ? no mis seal salata , et selles mõttes , kui see esimene kõigest sellest , mis oli juhtunud , et see esimene ikkagi . see oli ma, šok ikka šokk , millest oli vaja ka inimesena üle saada . jaa , et tegelikult ei , ja , ja tuleb tunnistada , et ega ei olnud ju aega äh, mida mi, , mi, midagi väga selles mõttes nagu läbi ekseldada , et põhimõtteliselt nagu kohe pidid hakkama tegutsema . igaks juhuks , igaks juhuks ütleme ka seda , vaata , kui mõni kuulaja ei tea , et põhimõtteliselt TV3-e siis pikaajaline juht hukkus siis ütleme või siis sai surma sellisel erakorral sellistel põhjustel ja lihtsalt sina , kes olid ta parem käsi , sa pidid kõik selle korporatsiooni üles , üle võtma , kus oli päikese lapse emaks just alles nagu saanud . et see ongi see olukord , vaata , millest me räägime , et ja kui see asi üle võtta , siis sul ei olnud kellegi käest küsida , et mis on see tabel või see tabel , sa põhimõtteliselt pidid minema teadmata isegi võib-olla tema kood arvutisse sisse ja hakkama ju vaatama seda põhimõtteliselt . ei , absoluutselt jah , selles mõttes ikkagi täiesti , täiesti noh , puhtalt lehelt , et, mm -hmm. et neid, neid asju tuli hakata avastama nii-öelda . kui kaua sul või... oli siis see , et sa äratundmiseni jõudsid , et jah , ma nüüd tunnen , et see on minu ala , ma olen õnnelik ja ma saan sellega hakkama , sest Vata, noh . kui , kui nii kaua ettevõttes olla , siis , siis ilmselt see enam ei ole see küsimus , kas see minu ala on no, , on ju , et see on , see , see , see on selge , et , et see on minu ala , et pigem oli küsimus , et , et kas seda kõike sellises hetkes , miks ma palusin endale sellist mm -hmm. esimest võib-olla sellist kolme kuud , kus ma ütlen siis pikaajalisema yeah. sellise plaani , et , et lihtsalt kuid mis on juhtunud ja kuidas edasi ja kui , kuid , et kuidas ma suudan , kas ma suudan sellest olukorrast ettevõtte välja tuua , kus me olime sellel hetkel sattunud , et aga ei noh , eks see teadmine tuli ikkagi kiiresti , et alati on hea endale natukene jätta sellist võib-olla turvalist tsooni , võib , võib vist nii öelda , aga noh , kuna see ei olnud nagu niivõrd võib-olla u- , U uus nagu või see noh, , kus sa oled ikkagi äh, tegutsenud äh, , kesseaskme juhina ikkagi pikalt ettevõttes , siis noh , et sul ei ole ju ettevõtte äri uus , sul ei ole inimesed uus , sa ju tunned kogu seda , seda süsteemi . et ähm, , et see on kindlasti eelis , et ma arvan , et see on erinevus , et kui minna sellisesse olukorda kuskile täiesti endas , noh , täiesti tundmatusse ärivaldkonda , et siis see on teistmoodi äh, . Et kuna , noh , sa pead äri ja valdkonda hakkama nii palju , nii palju jä- , aga ilmselt mm -hmm. selliseid asju ka äh, päris siis nii ei noh , üleöö ei juhtu , eks , et keegi täitsa teistest valdkonnast kuskile täis ei tee , no ilmselt on erandeid , aga , aga see ei ole võib-olla nii tavapärane . et jah , ma arvan , et , et pikka hirmu ei olnud ja , ja see tundmine , et , et me saame sellega tiimina hakkama , minu jaoks oli see hetk , kus ma alati , alati endale mõtlen , et ma , et ma pöördusin ju tegelikult inimeste , inimeste poole ja ütlesime , et noh , ja me saame seda koos teha , et me saame seda meeskonnana teha , me peame olema hästi kokkuhoidvad ja me ka selle kaks tuhat kakskümmend aasta lõpuks no võiks öelda , et ilmselt olime vist läbi aastate üks kõige , kõige kokkuhoidvam tiim , sellepärast et noh , olukord ka seda nagu nõudis ja vajas . jah eh, , ja, ja , ja see , ja siis , kui ikkagi mida , mingid sellised nagu rasked eh, , sellised traagilised asjad juhtuvad , et see alati ju teistpidi ka nagu , nagu seob ja ühendab meeskonda , et , et , et seda kindlust tunneta anda ja seda luua , et , et me oleme kõik koos ja me tegelikult saame hakkama . et sa juhid ju , ütleme , seda korporatsiooni siin Eestis , aga ta kuulub ju rahvusvahelise korporats palju sealt sulle antakse juhtvööre , et nüüd tuleb nii teha või nüüd tuleb teistmoodi teha , et see ei ole ikkagi selles mõttes ainult Eesti-kestne ettevõte , et olete ju ikkagi selles mõttes Jaa, maailma et... üks osa . ja noh , kui , kui , kui nii võib öelda , eks , et me oleme Baltikumi üks suurim meediaettevõte TV3-e grupp mis kuulub siis omakorda telekommunikatsiooni PIT-e alla ja PIT-e siis omakorda on siis Providenci halduses ehk siis see private equity fund , mis meid MTG-lt kaks tuhat kaheksateist juba , eks , ära ostis , et ja kui sa rääkisid ennem , et , et mehises maailmas , et noh , täna õnneks on Eestis ikka ju päris palju naisjuhte ja noh , paljud investorid teevad oma otsuseid ka , eks me teame , et selle järgi , et vaatavad no , et kuidas juhtkondades või , või jah , juhtkondades või , või ettevõtteid juhivad siis , et kas , kas nais- , et noh , see on , see on , ma ei tahaks sellel nii , loomulikult on tore , kui naised saavad võimaluse , aga noh , ma ei , ma ei tahaks öelda , et siin on nüüd väga-väga suur ennustus , kas on nais- või on , või on meesjuht , et peab olema ju , ju isikuomadustelt ja ärivaldkonda sobiv juht , eks , et vahet siis ei ole , kas see on nais- või meesjuhiga tegemist . et, et ega need naisjuhid ei ole nüüd midagi nii eri , eri , eriskummalist , eks , või midagi er, erakordset , aga , aga tõsi , et MTG ajal oli ju aastaid ja aastaid oli see aeg , kus mul õnnestus käia erinevatel nendel motivatsiooni ja tunnustusprogrammides nendel , meil oli oma awards , et sellise punase vaiba gala , kus said väga-väga silmapaistvate tulemustega inimesed osaleda , et mul õnnestus nendel ikkagi väga mitmetel aastatel käia , tõesti , seal olid noh , seal oli kontsentratsioon kaheksakümmend protsenti mehed , eks , ja siis kakskümmend protsenti naised vahetevahel ja juhtkondades reeglina istusid ja noh , tegemist oli Rootsi ettevõttega , eks et, , et täna on pilt hoopis teine , et, et ja , ja Rootsis siis sel ajal ka juba hakkas tekkima , aga noh , pigem oli sel ajal veel vähe , et , et valdav osa oli meesjuhid . et täna meie TV3 Grupis on , on Baltikumi management ehk siis meedia osa on pooleks . Äh, et äh, isegi tegelikult väga suur samm edasi ju tegelikult äh, . jah , aga võib-olla ettevõte on ka , noh , aeg on teistsugune ja ettevõte on ka teistsugune äh, , omanikud siis , aga , aga jah , et äh, meil on selline üsna , üsna pisikene tiim pigem ja selliseid Baltikumi ja, ja riikide otsuseid me arutame äh, paljuski selliseid strateegilisemaid ja suuremaid koos ja me käime päris tihedalt , et iganädalaselt käime koos ja , ja ikkagi igapäevaselt äh, suhtleme , et äh, , et , et ma arvan , et me oleme piisavalt sellised kiired küll ja jõukesed selliste igapäeva või , või selliste , selliste otsuste puhul , et võib-olla mõnevõrra omaniku arvestades , et , et , et ikkagi meie selline mm, . Providence , kes on meie siis noh , nii IT- TV kui TV3-e grupi siis omanik , et , et võib-olla sellised väga-väga suured otsused ei , ei käi seal ei üleöö , aga ikka MTG ajal äh, suur äh, , väga, väga suur ettevõte väga-väga paljudes riikides äh, , kolmkümmend pluss riiki sel ajal , et noh , ega seal ka ei käinud äh, nüüd pigem veel keerulisema ülemäära kiiresti jah , et mm , -hmm. et ma arvan , et me oleme ikkagi piisavalt äh, , piisavalt äh, kiiresti reageerime . kuhu edasi , Signe ? Yeah. <laughs> vot see on hea küsimus , et praegu on küll äh, ausalt öeldes äh, nii palju väljakutseid ja praegu see enda , et noh , kaks tuhat kakskümmend ma mõtlesin sellise kolme aasta visioonile , noh nüüd sa mõtled kogu aeg juba , juba , juba edasi ja vaatad , kuhu see meedia , mis nii kiiresti liigub , kui televisiooniga veel ja noh , pidev küsimus , küsitakse , et noh , traditsiooniline meediatelevisioon , et noh , kaua , et siin ju enam ei en, , noh , keegi ei vaata enam noh, telekat , inimesel polnud telekaidki kodus . see õnneks alati , kui , kui kastab võimalust ära jah , et , et lõviosa inimesi endiselt vaatab äh, , üllatus-üllatus , linna äär televisiooni . et neid platvorme tuleb juurde , järelvaatamist ka kasutatakse , eriti kui suured kanalid on ju ühe , ühele ja samale ajale äh, toredad programmid planeerinud , mida tahaks vaadata . et siis sa pead ikkagi kuidagi valikuid tegema . ja , ja muidugi nendes Go3 , mis on me enda ettevõte mm -hmm. , Baltikumi suurim äh, striimingplatvorm , ehk siis Voogedastus , ehk siis uus teleteenus , et , et seal on ka ikkagi väga suur hulk lineaartelevisiooni kasutajaid , ehk siis see lineaartelevisioon ei , ei ole enam täna see , mis mõõdetakse siis ainult ühelt platvormilt ära , et see elab sul telefonis , iPadis , et läheb erinevate keskkondade , mida me muuseas täna ei mõõda ju veel Eestis nii-öelda , et me saaksime öelda , et Kantar Emori põhjal , et meil on äh, nii või nii palju mobiilis näiteks hea televisiooni kasutajaid . no et... näiteks kasvõi see , et meil on ju e-raamatud ja ütleme televisioonid ja raadiod ja kõik , mis on juurde tulnud , täna me ikka ja. loeme raamatuid . Konkurent... ajalehti ka veel päris, , päris paberil . absoluutselt ja konkurente , no eestlased on ajaloolised , seda usku , et alati kui Lätti-Leetu <laughs> lähed , sa ütled , kuidas printmeedia osakaal endiselt on nii suur , aga ah, noh , ajalooliselt on , eks , et äh, olnud äh, ei tea , et milline see periood on tulevikuks , et , et ilmselt jah , ja tegemist ei , jah , tegemist ei ole selle ookikepi oh kujul ja see, see , selle , selle kõveraga <laughs> , eks , mis ülespoole läheb , vaid pigem , pigem vastupidi , aga sest lihtsalt muud digitaalset meediat tuleb nii palju , nii palju tuleb juurde . ja aeg on meil limiteeritud , mida me saame investeerida siis erinevate asjade tarbimises ja, . jaa , et meil on konkurents on televisioonil hästi äh, tugev , et see konkurents . mis on kõige suurem konkurents teile ei, no, konkur ? ei noh , konku- , loomu- , hetkel ikkagi, äh, striimingplatvormidelt vaadatavad sarjad , on ju , et selles mõttes ma arvan , et see on , kui , kui räägida telest nagu tervikuna , aga mm, , yeah. aga noh , ma arvan , et meie konkurendid on restoranid , teatrid , kinod , väga toredad , need on ikkagi noh , see on nüüd jutumärkides , on ju . et äh, , et ainult enda tooli peal istudes , on ju , et tore , et mõnevõrra piiratud on , et , et siis inimesed vaatasid ikkagi kodus olles väga palju telekat , aga aga tõusis , tõusid ka reitingud ? jaa , no kaks tuhat , jaa , no ikkagi sellel kaks Nad on nüüd varieerinud ja noh , päeva lõpuks , ega , ega meil on ju olnud aegu siin kevadest sügise perioodini , kus on ikkagi kõik väga aktiivsed , need muud tegevused olnud ju kõik lubatud , et ja siis , kui , kui jäi jälle talvisem ja ja külmem aeg ja , ja tipud on, koha, on jälle , siis on , aga , aga jah , ma arvan , et me kõik konkureerime selle vaba aja pärast , et kui me mõtleme , et meil on lapsed , meil ja, on töö ja kuhu sa saad seda aega . planeerida podcast'i , see on kindlasti ju väga-väga selline kasvav trend , väga populaarsed , ma arvan , et kui meil kontoris käidki erinevates osakondades , siis noh vähemalt kõigil on üks-kaks podcast'i , mida nad pidevalt kuulavad , et, et , et see on kasvav trend , millega me ise ka nüüd alustame kohe et ja Kristiina , kui sa alustasid , et , et me muudkui rääkisime seal TV3-e kontoris , et milliseid kõiki projekte saaks teha , siis äh, nüüd on see aeg ju . et , et sul on ja. palju kogu aeg endal tegemisel , aga , aga siis tuleb ikkagi ette võtta ja mõni ära teha ja meil on nüüd uus naiste kanal , mis saab kindlasti Eest, Eesti naiste uueks lemmikkanaliks , nii et , et äh, ma arvan , et , et oma kogemuse ja tele taustaga äh, siis on meil väga äh, , ma arvan , usun , et põnevaid ja miks mitte , sellepärast , et podcast sai loodud poolteist aastat tagasi , nüüd on see videokaaslane meestesaade Meestelood ehk siis ajakirja eestirannist , mis on samamoodi kuulajate poolt ise välja töötatud , mitte töötatud , aga siis ettekirjutus tehtud , et miks te meestega ei räägi mm . -hmm. nii et tundub , et ka see läheb meil vaikselt käima siin , nii et miks mitte siis edasi TV3 ekraanile muudel naiste teemadel siis rääkima , et nagu me oleme aru saanud , me oleme praeguseks rääkinud järjest viiskümmend viis minutit oi äh, , aeg on tõesti siis , aeg on tõesti kiiresti läinud , aga , aga ei , ja põnevad teemad on ja tele on alati ja üldse äh, raadio , et meie podcast äh, tegelikult tulebki sellest äh, , mis on te, tele ja raadio telgitagused . vaata , saan nüüd kasta võimalust ära , teen väikest reklaami <laughs> . Aga, aga palun et... , ma hea meelega kuulan <laughs> . ja , aga , et meie online meediajuht Eliis Pärna teeb siis otsa lahti sellel teemal ja , ja noh , mis seal salata , eks meil neid raadio ja teleinimesi enda majas juba on ju nii palju palju , et , et me saame enda majast juba , juba terve suure hulga saatekülalisi , kes , kes meile külla tulevad rääkima ja seda kõike näeb siis TV3 live'ist juba , juba esim- , esimesest märtsist . et sinna ei olegi enam palju aega jäänud . sa tõid ju ka tegelikult ühe , ühe saate veel , millega ma olen ise ka seotud olnud juba aastast kaks ja tuhat viis , kaks tuhat viis , oli jah. Eesti Puhkuse gala , te tõite ju samamoodi tagasi , et seda ei olnud ju vahepeal viis aastat eetris see on alati olnud üks minu südamelähedane , väga vä, üks väga südamelähedane projekt , mis me oleme kolme aastaga olnud ja ma olin hästi kurb , et see vahepeal oli puhkusel ja siis oli väga hea meel ühe esimestest projektidest tuua uuesti tagasi Eestimaa uhkus , mis väiksel pausil tõesti vahepeal oli . et nüüd teist aastat ja kokku siis kaheteistkümnendat korda see pühapäeval tele-eetrisse jõuab ja väga , ja mul , mul on väga suur au , et , et mul , et mind kutsuti sellel aastal ka žüriisse , et ma sain ise olla selle protsessi ja , ja nende lugude vaatamise ja valimise juures , et neid lugusid südadilt , kus verd , sellepärast et kui sul on nii-nii palju väga-väga häid inimesi , keda sa tahad tunnustada , et sa pead nende seast ainult kümme välja valima , sellepärast et formaadi järgi siis me , me kümmet inimest tunnustame . ja , ja mulle hästi ka meeldib , mis , mis , mis oli mu enda mõte , et me tunnustame Eestimaa uhkusi vabariigi aastapäeva eel ja lähedal . et kui varem on olnud see alati detsembris , siis detsembris me teame , et detsember on üks suur selline inglite ajakuu , eks , et kõik , kõik toetavad ja , ja annetavad vähemalt aastas korra siis erinevate heategevusprojektide raames . et , et , et see , noh , see kontsentsiatsioon sellel kuul on hästi kõrge , aga nüüd kui sa mõtled , et Vabariigi aastapäev on alati see aeg , kus antakse teelet märke jagatakse ja tunnustatakse , siis , siis ma arvan , et Eesti muhkus sobib sinna aega ka imehästi . et see on see TV3-e panus ühiskonda ja , ja nende inimeste siis märkamise ja tunnustamisele , et ma arvan , et see , see on , jätkub tulevikus ühe meie olulise sellise sotsiaalse projektina , kui seda võib nii, nii öelda , et pigem ma ütleksin , et see on aasta kõige ilusam gala ja kõige südamlikum gala ja aitäh , Kristiina , et sa , et sa oled selle projektiga seotud olnud ja panustad , et selle üle on tõeliselt , tõeliselt uhke tunne seda on pigem uhke teha selles mõttes , et neid inimesi , kes vajaksid tunnustajat , tunnustamist on meie ümber nii palju ja ka meie naistena saame , et kasvõi öelda mõne hea sõna või kasvõi kutsuda siia saatesse sind rääkima nendel tavalistel lihtsatel teemadel . et mõista , me oleme tegelikult kõik lihast ja luust inimesed oma murede , oma rõõmude , oma tegemiste , oma asjadega . ei ole ühtegi headust , ei ole ühtegi halba , mida me ei saaks kuidagi läbi iseenda teha paremaks nii et aitäh sulle , Signe , et sa siia saatesse tulid . tunnikene läks meil nii kiiresti ja nii huvitav oli sinuga rääkida . ma igatsen tagasi neid TV3 , sidruni ja ingveri teelõikamisi . ma jätan niimoodi. meelde selle , et , et ma loodan , et me siis õige pea kohtume juba TV3-s . me asume endiselt samal aadressil , nii et <laughs> tule meile külla <laughs> . ma olen juba käinud seoses Eestimaa Hukusega . aitäh sulle veelkord ja aitäh, aitäh teile , kallid kuulajad , saade on ikka kuulatav Taskodelfi keskkonnas SoundCloudis ja Spotify's , kohtume juba teile ka nädala pärast , kõike head .